Yachachiqkuna, tayta mamakuna, yachaq masikuna, allin p'unchay kachun. Sutiymi Elsa Melanie Laycotaka, nuqa hamushani 7547 Manco Cápac yachay wasimanta. Hinan huk harawita qipiykamushani, chaymin ahinata nin, Perú suyu sunquyukupi kanki, kay iskay pacha huntasqayki watapi ancha sumaqta kusikuyku kalan wawaykikuna. Kay pachamamayki patapi imaymana kawsayniykikuna sumaqtaraq hillarin, chayrayku anchata munakuyki. Manan imatapis sasachanichu, chayrayku mana hayk'aqpis tatinichu. Hinataq sunquyqa pasaqta patatan, p'unchawmanta p'unchay qhawarisqa munasqa Perú suyullay. Sichus allin kawsayta munanki, noqa hina llakiq kusisqa chayqa, kunan kawsayta kawsay, ama llank'aywan kapachikuychu. Ñoqata chaninchaway, yaw, tupaqniyta uyariy. Mana hayk'aqpis qonqasaykichu, sonqoyukullapipuni tiyanki, munasqa Perú suyullay. Kawsachun Perú suyunchis, allipuni.